Cov hnub no nej hais tuaj hais tias yog thaum twg nej txawj tuaj tis ya, thaum ntawd peb mam li muab nyiaj tuaj kawm nej lub nkas xam mab nas. Thiab kuj muaj ib co hais tias ntuj, nkas xam mab nas es tab xya xees tias ua li cas nej ho tsis qhia dawb xwb. Qhov no na coob coob leej uas yog kab xes tam sim no sab plaws li, yog li ntawd kuv Kas Nras xav los teb rau nej tias lo lus hais tias tuaj tis ya, nej yeej paub lawm tias peb ua neeg nyob yeej tuaj tis ya tsis tau. Yog thaum twg ib leeg twg tuaj tis ya lawm ces ntshe tib neeg yuav xav los yog hais tias nej yuav xav hais tias tus ntawd yog cab lawm thiab thiaj li tuaj tis ya tau. Yog li ntawd coob coob leej nyiam txiav txim siab thiab nyiam muab saib rau qhov tsis zoo, tab sis qhov no peb tsis tau yuam leej twg na. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws peb paj kaj peb qhia tawm pais ntawm no tsuas yog qhia rau tus tib neeg uas nws xav kawm xav hloov nws tus kheej xwb. Yog hais tias koj tsis tau xav kawm tsis tau xav hloov koj tus kheej, tsis ua li cas, tsis tas hais tias koj yuav los hais npaum li ntawd, tab sis yeej paub lawm tias qhov ntawm no txhua leej txhua tus xav kom yus nrov, ua li cas yus nrov ces ua xwb, txawm tias yuav yog txoj kev uas los mus cem lwm tus los kav liam li. Tab sis qhov ntawm no nws tsis ua rau koj nrov muaj khu nas phaj, tsis ua rau koj nrov kom lwm tus lawv nco thiab lawv khaws hais tias koj yog tus faib yam zoo zoo ntawm no rau lwm tus li na. Yog hnub no yus xav kom yus nrov kom muaj khu nas phaj muaj nqis rau tib neeg ntiaj teb, xyaum ua yam zoo thiab. Kuv hais kiag hais tias yog koj tuaj kawm nkas xam mab nas lawm koj yuav paub tias koj tus kheej yuav tau hloov dab tsi ntxiv thiab koj yuav tsis muaj txoj kev xav qub qub uas koj tab tom xav tam sim no lawm. Yog li ntawd cov uas nej xav hloov pauv nej tus kheej yeej meem tuaj rau nkas xam mab nas. Yog koj mus tsis dhau qhov ntawm no ces koj tus kheej txoj kev xav nws tseem nyob rau qhov qub, tab sis leej twg tuaj kawm rau ntawm no lawm kuv ntseeg tau tias lub neej zoo rau yav tom ntej koj yuav pom txoj hau kab txoj hau kev uas yuav mus kom txog lub neej vam meej. Nyob zoo lauj, koj siv kuv zaub no zoo li cas xwb? Thaum kuv xawb siv na yom, ces lub xwm tias yus nkaus yus khav na yom, nws noj mov tas nws ib choj thiab thaum yuav noj mov tsau los kuj nyob nyuaj na yom, ces tsis thaum los paub tus koj zaub no na yom, ces kuv siv no ces ua li yus nyob tau xub xeej npai thaum yus siv tas tus tshuaj no ces ua rau yus ib ce nws xub xeeb thiab ua rau yus kaj kaj siab na yom, ces lub xwm tias zoo li yam ces yus yeej muaj cov kas zoo txij thaum ces yus ua rau yus ces ib ce kub kub no no li ntawd na yom, tiam sis mas thaum kuv los siv tus koj zaub no ces ua rau yus nws tsis zoo li ntawd na. Twb tsaus ntuj lawm na, lub qhab hu tuaj kiag tias niam laus xa koj cov kua zaub rau kuv, ces qhov no yuav npaj mus xa rau lub qhab os. Leej twg tias tsis tau mus sim tsis tau los sim na, kav tsij los sim, kav tsij los muag, vim tias nws yuav ua rau peb siv lawm ua rau peb muaj xub qhab phaj di kheem heev, koj los muag lawm tseem ua rau koj tau nyiaj thiab.